With this transmission, we are working with Maria Magdalena, Sophia, and Haniel to not only bring healing to where our darker feminine archetype within has been demonized or misunderstood, but also where we have suppressed that part of ourselves and where it then led to destructive behaviors or distortions. Part of this transmission also brings compassion and healing, where we have shifted from empowering ourselves with dark feminine tools to exhibiting toxic femininity. Thank you. Maria Magdalena, Sophia, and Haniel bring compassion and healing where the fear of feminine power that is not nurturing or submissive are labeled as evil, instead of understanding that those shadow aspects of a psyche is part of wholeness and of alchemy. Nonartastartiertastiko uhun sihte, ni ikarakala arakastiko uhun, ni ikarakastachtiurto dona arakastika aninkorokos, di irokostika achan, di ikoroko nortierta arta astika aninkorokos, di ichan sihte, di ichanarte, di ikorokostika anartastikarka, lu ikorokos dorta anda arakas. Durch diurto na anana arka, di ik aldo orokostika anichtiurto, onsonriertastika anda arakastika artostikorko, ondo orokostika ahansichta, nanartierta. They bring compassion and healing where autonomy and power in the feminine energy through sexual confidence, independence, and being a whistleblower against oppression are vilified. Donna arakastika aninkorokos, di ichonda araka li ikaraka achta araka nonon siertastika ni inkolde ucho na ananartiertastika lu urkon sichte uzianartierta lonkorokostika achanda araka la arakastika aninkorokos dirtiortostika na anana arka lu urkostika achansichte lu urkos dortierta nankartastika la arakastika aninkorokos dortierta lo ochunda arakas di ikarakas dartierta di ikarakas dartostikorokon onsondriertastikaraka anka acharaka li ikarakas darto onurtostikaraka ando orokostika aninkarkas di ikoldo oroko nonda arakastika achan nonartierta la anankarakastika artostikoroko ostika achan. Maria Magdalena, Sophia, and Haniel bring compassion and healing where the dark feminine archetype is reduced to a stereotype of seductress, a manipulator that loves to play mind games, while the truer essence of this archetype is about self-sovereignty, setting healthy boundaries, and the refusal to be dominated. Norta araka,
Norta arakastika anurtos tihikta, norta arakastika aninkorkos dorti ihun sihta, nanda arakastika anankarka da araka lunkorokos tihikta, lunkorokostika anankarka, li ikachtaraka, li ikachtartostiko ohun sihikta, li ikaraka nortiortos tikaraka. Li ikorokos dartieta nananda araka, nanando orokos tihikta, ondo orokos tika ahan sihikta, ondo orokos tika aninkarkas dartierta, darta astika anankarka, darti ik aldo orokos, di ik horokos tika ahan sihikta, di ik horokos dorta anda araka, li nonartiertas tikarka, li nona ahartos tiko, honda arakas tika aninkarkas. Ankarakastiko hon, ankarakastika anurto ostiko ohon, ostiko ononkoroko lo oroko danda arakastihta. Maria Magdalena, Sophia, and Haniel bring compassion and healing where women are discouraged to express certain emotions like anger or rage or deep grief or intense passion, where women's often complex emotional spectrum gets limited or called melodrama, hysteria, etc. No orokos dachtiella, no orokos dachtiel darakastika anankaraka, dichtiortas da anunkorokos dorto ostika anan, dichtiorto ostika anankarkas da akaldik ojo, dortostika anan siarta, di inanortietas tikaraka ni inindo orokos, di kaldo orokos tika ahan. Di kalakarakas dando oroko do orokos dochtirta, di inanda arakastika ananachta aldo orochon, nachta aldo orokostika ark achta, di ik haldo orokostika anankaraka, di ik aldo orokostika achartostika, ninanartiertas tikarkan siarta. Ninanartietas dartos tikorokon dortihta, di kaldo orokostika anan, nundo orokos da andus do olch, ana arakastika anan, nununartierta. Nununartietas dartos tikarakana anankarkas da acharaka, li ikarakastika anirtihta, ni ikalakas dartierta, lukorokostika han. Ankarakastika anukorokos, onarakastikahan. Maria Magdalena, Sophia, and Haniel bring, Archangel Jophiel is here as well, thank you. They bring compassion and healing where the innate dual nature of a feminine energy as both creator and destructor are feared, where the destruction of the old or unhelpful are seen as chaos instead of it simply being part of a natural cycle of existence, or where the light and dark archetypes are seen as polarities instead of complementary parts of a whole. Yes, we nurture. And sometimes we nurture our very fierce spirit. We are wildly instinctual, transformative, sensual, gentle, nurturing, sweetly compassionate, and magnetic liberators. Thank you. Dartos da araka. Dartas darto onunkorokostika achana araka, li ik harakastika anirti,
Ni ikalekas dar tiortos di karaka na ankallo orohun siarta. Ni inkalekas dar tiortos do ortos di ko ohun. Nirti ikhunda arakas, nirti ikhundo ukhunda ara, li ikarakas dar tierta, li ikarakas dika aninkorokos di hichta, ninkalakas dar tierta, la arakas dachto orokos dorta, anda arakas dika anankaraka, anda arakas dika ananda, ara azichta, unsondriertas dikaraka, unsondriertas dika aninkochta, inkolo orokostika anankaraka, inkolo orokostika anankaraka, dik halakastika ahan sihikta, dik halakastika ahan, nurtostika, nurtostika, nurtostika ankarakastika anunkorokos, dortiertastika nanartierta, nanartierta, nanartiertastika achto orokostika ahando oroko, li ikarakastika achan. The violet flame angelics bring compassion and healing where the suppression of our dark feminine archetype traits led to manipulation, controlling behaviors, emotional regulation issues, and emotional reactivity, self-absorption, dependence, possessiveness, jealousy, emotional distance, destructive competition, unaccountability, and being trapped in negative cycles or loops. Thank you. Kiartastarto unnunkurukulu urukostika achan. Ni inkalda arakastika anirti hüchte. Ni inkalakas dar tierta la arakas dachto urukos di inun siartas di karaka ni inun kuruku li karakastika ananda araka li karakastika anan li karakas dartos di kuruku ochto uruku lo urukostika anan karaka lo urukostika anirti hichte lo urukostika anir nirtiertastika ankaraka nirtiertastika anankachta lunkurokostika achan sihichte lunkurokostika achan narti hichte ando urukos di icharaka, di icharaka, di ichara azu ichun siarta, nankarakastiko onunkorokos. The indigo as well as the violet flame angelics bring compassion and healing where we have shifted out of self-empowerment into toxicity, where we put on armor and call it boundaries because we desire external validation or because we are still stuck in past traumas, and where it really is a form of internalized misogyny structures, where we become performers instead of expressing ourselves in an authentic way, where boundaries aren't about personal limits, but rather about a shifting means to an end or a way to control, where sexuality becomes weaponized. Thank you. Nonartastartirta, beautiful, together with the violet flame angelics, there is an indigo, but this indigo is very, very light. It's almost like lavender. Nonartastika anankaraka dartostikoroku, ochto orokostika anirti. Ochto orokostika anirtiertastika la arakasti hichta, la arakastika anirti orto, ondo orokostika achan, onorokostika aninkaraka, onorokostika aninkarakastika anirti hichta ondo orokos, danda arakastika achan.
Danda arakastika ahanda araka lu orokostika ahan. Lu orokostika artastika li ikarakas dartostikorokon sihichte. Li ikarakas dartirta nanurtostikaraka nanu orokostika achta araka. And Archangel Jophiel is bringing in beautiful greens and yellows here of empowerment. Na arakastika ankarakastika achta. Lunkorokostika achan. Lunkorokostika achan. Healthy empowerment. Nartastiarta. Nartastiartastika anunkorokostika rekansiarta. This is empowerment that not only empower ourselves but those around us as well. That is what true empowerment is. It is never at the expense of someone else. It is not power over. It is power within and power between. Nunkorokostika Nunkorokostika artastika ahanda araka. Li ikorokostika ahan. Ankaraka. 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 It is done. It is so. Thank you. If this has resonated, please be so kind to like, comment, share, subscribe, or become a member. There are also extensive healings available at Ko-fi. With all my love, Francie.